Дзӕуджыхъӕуы райдыдта фӕсивӕдон форум. Программӕ бахастой лекцитӕ, тренингтӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕнынц нӕ бӕстӕйы 15 субъектӕй спикертӕ. Форумы архайджытӕ цӕгатирыстойнаг студенттӕ. Аххӕсдзӕн ӕртӕ боны. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Студенттӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст куы фӕвӕййынц, уӕд ӕрлӕууынц ног фӕндагыл. Ахуыры рӕстӕг цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй пайда кӕнын райдайынц практикӕйы. Цӕгат Ирыстоны студенттӕ ныр ахуыр кӕндзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Кажется, что Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы форум нын ратдзӕн бирӕ зонындзинӕдтӕ. Ам ис фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Уыдонмӕ хъусын нын у тынг цымыдисаг. Куы базыдтон ацы форумы тыххӕй, уӕд уынаффӕ рахастон, кӕй дзы бацархайдзынӕн, уый. Ӕрбацыдтӕн ардӕм, мӕ дӕсныйады фӕдыл дзы базыдтон бирӕ ног информаци. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдон абон байгом кодтой фӕсивӕдон карьерон форум. Аразынц ӕй проект «Умные недели», зӕгъгӕ, фӕлгӕты. Спикертӕ ссыдысты нӕ бӕстӕйы 15 регионӕй. Архайынц дзы республикӕйы студенттӕ. Форумы фӕлгӕты байхъусдзысты цымыдисаг лекцитӕм, бацархайдзысты тренингтӕ ӕмӕ ӕмбырдтыты. Августы кӕрон проектыл бакусдзысты 60 регионӕй фылдӕры. Я очень хотел бы. Абон мах аразӕм тымбыл стъол, ныхас кӕнӕм поколение Z кӕй хонынц, уый минӕвӕрттыл. Радзырдтам сын нымӕцон уавӕрты куыд ис куыст ссарын, уый. Ацы аз апрелы фӕзынд регионалон хайад «Знание», зӕгъгӕ, разамынд ын дӕтты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан. Хотел отметить, что Мӕн фӕнды фӕнысан кӕнын ӕхсӕнад «Знание» нӕ республикӕйы кусы цы бон сӕвзӕрд, уӕдӕй нырмӕ. Уый ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азты. Тынг ахсджиаг у ныридӕгӕн рухстауӕн куыст кӕй кӕнынц, уый. Фӕсивӕды разӕнгард кӕны, базонынц ног ахуырадон программӕтӕ, уый тынг ахсджиаг у. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание» архайы 1947 азӕй нырмӕ. Йӕ сӕйраг хӕс – зонындзинӕдты ахадындзинад уӕлдӕр кӕнын ӕмӕ рухс тауын нӕ бӕстӕйы. Форум ахӕсдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм июльмӕ, бацархайыны фадат цы ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн. Пелиты Сабина, Богъиты Диана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.